Bia kɛ mal kä Nath Vision TV, go̱o̱r bä yɛ lar kɛ lɛr mi tɔɔt mi go̱o̱r bä nyuɔth yɛ wamɛnɛ. Kɛ kui̱ kumɛ South Sudan ɛn ŋäc kɔn ɛn wen ɛn ɣöö kumɛ South Sudan ci ja̱a̱ŋ cikɛ cuth rɛydɛ ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci ja̱a̱ŋ ci kɛn ɛ rɛl ala ɣöö kumɛdiɛn. Kiɛ te ni kɛn kɛ nhiam thi̱n kä ti diaal mɛn history mi da̱a̱n ca gɔ̱r jɔɔc ɛ ɣöö kɛn diaal. History ni wä kɛɛliw jɔɔc ni ja̱a̱ŋ thi̱n kä ɣöö ɛ kɛn lät movement tɔ̱ni kɛ lät ŋuɔ kɛn go̱o̱r South Sudan nɔ kɛn käm South Sudan raar ɣɔni. Go̱o̱r ɣöö tëëkɛ mi go̱o̱r ɣöö bä clarify thi̱n. Kɛ nhiam mi ken kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn mɛnɛ kiɛ go̱o̱r rɛy information kä mi go̱o̱r ɣöö bä kam kɔn kiɛ topic ɛ gɔr bä la̱r kɔn kɔ gua̱a̱th tɔt ɛ bɛ wä kɔn thi̱n nɛ. Kɛ nhiam mi ji̱ ram mi go̱o̱r la new kä Nath Vision TV, go̱o̱r subscribe. Ɛnɔnɔ. Kä go̱o̱r ni wä bi ja share kɛ wä bi ja mat kɛ nɛ kɔn ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Kɛ wä ba jek ni diaal tin la Nuɛri kiɛ la Nuɛri diaal tin te thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛnɔnɔ. Kä mi ji̱ ram mi te kä channel wen go̱o̱r wä bi comment, cäŋ gɔ̱r ni mi tɔt go̱o̱r wä bi ja gɔ̱ri. Nyɔk go̱o̱r wä bi ya jɛ share kɛ ram mi dɔ̱kiɛn kiɛ bi jɛ share kɛ platform diaal ti kä ji̱, Facebook, TikTok, Instagram, a wäni kä group ni diaal tin la ja share kɛ thi̱n go̱o̱r wä bi jɛ share thi̱n kɛ ni diaal tɔn kɛ diaal. Kɛ wä bi mi information diaal bi kula cuk bädhin ti kɛ thi̱n. Banɛ cu wä thi̱n kɛn wä banɛ jɛ lat kɛ gua̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kiɛ gua̱th mi ciek ɛlɔ̱ŋ a ci kɔn bi jɛny bɔ ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ, banɛ wä kä ti kɔ̱kiɛn kiɛ banɛ lɛr ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ nyɔk aliɛŋ. Ɛnɔnɔ banɛ cu wä nhiam thi̱n. In go̱o̱r wä ba bi nyuɔth kɔn mi tɔt ɛlɔ̱ŋ guamɛni kɛ 1983 ɛ bäkɛ Garaŋ raar, jäkä jɛ ɣöö ci Nuɛri diaal ci ka̱a̱c raar wal, Gai Tutni cikɛ ka̱a̱c raar, Abdal Cuɔl Dɛŋni cikɛ ka̱a̱c raar ni wal. Nɛmɛ ɛ nɛy ti ci ka̱a̱c raar wal ɛ ŋot ɛ kɛn gun mi cua Garaŋ kɛn ɛ bi raar, ɛ kɛn ɛ bi raar. Garaŋ bɛ bi raar kɛ 1983, ɛ jɛn ɛ bäkɛ Garaŋ raar. Ɛnɔnɔ. Cu Garaŋ bi raar kɛ 1983, cu tekɛ ni run ti cop dhieec kä movement. Ɛnɔnɔ. Bɛ cɛ tekɛ run ti cop dhieec kä movement ɛni, ci bi gak kɛn ɛ wun mi cualɛ. Cuɛ Gai Tut cuɛ bi näk ɛn kɔr run rɛtɔnɔ. Ɛnɔnɔ. Bɛ cɛ Gai Tut bi näk ɔni, ku cɛn bi la ni story Gai Tut kɛɛliw ku reason ɛn luk ɛ Gai Tut, banɛ jɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ mi dɔ̱ŋ. Bɛ cɛ Gai Tut näk ɔni, cikɛ bi gak kɛn ɛ wun mi cualɛ Machar kɛ 1991. Ɛnɔnɔ. Bɛ cikɛ bi gak ɔni, ci duɔ̱ɔ̱r ca bi jɔɔc ɣöö ni ci kumɛ ni cikɛ rɔ nyɔk dɛɛŋni. Ɛnɔnɔ. Mɛn dɔ̱ŋ kɛ 91 kɛnɛ 92 ca bi jɔɔc ɣöö ca bi tekɛ mɛ dɔ̱ŋ mi cuali 92. Ɛnɔnɔ. 92 cɛ ti ŋuan kɛn cɛ kɛ lat ɛlɔ̱ŋ kä kumɛ Junub Sudan ɛmɛ kä ram ɛn nhiam ɛn bo̱o̱th ɛ wun Nuɛri. Ɛnɔnɔ. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn. Mi go̱o̱r ɣöö bä bi la̱t kɔn wanɛ mɛni ɛ ɣöö movement ɛmɛ ci kiɛ kumɛ nɛmɛ mɛ jɔɔc ɛ ɣöö bä raarɛ, bi raar guäthni ti ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛ rɛy Nuɛri kä nyɔkɛ nɛy tin bo̱o̱thɛ kiɛ nɛy tin käm cär kiɛ raar kä ɣöö bi kumɛ nɛmɛ bɛ wä wä nhiam kä Nuɛri. Ɛ jɛn go̱o̱r ɣöö bä bi clarify kä yɛn ɛmɔ kä ɣöö bɛ bi nyuɔth ɣöö nɛmɛ ti Nuɛri kɛ tet mi di̱i̱t thi̱n ɛn kumɛ South Sudan ɛmɛ. Ti Nuɛri kɛ tet mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Ku Nuɛri kɛn nɛy tin jɔɔc ɛn ɣöö ku kumɛ nɛmɛ ku jɛ kalɛm kiɛ kɛn ku kumɛ nɛmɛ ku jɛ ka̱m raar. Ɛnɔnɔ. But ki story min ca gɔ̱r kä South Sudan, ka̱n nɛy ti ŋuan ka̱n kɛ la̱th, ca nɛy ti ŋuan ca kɛ gak raar ka̱n kɛ la̱th. Kɛ go̱r kɛ ɣöö bi story nɔmɔ a bɛ bath kiɛ bi story mi bikɛ bath. Ɛnɔnɔ. Guamɛ mi wä kɔn kɛ kui̱ ŋa̱t kɛ movement ŋäc kɔn ɣöö South Sudan gua̱a̱th in go̱r jɛ thi̱n go̱r jɛ kä Ethiopia wec mi cualɛ Gambela. Ni gua̱a̱th in go̱r kɛ movement South Sudan thi̱n. Ku la location area in kua movement lɛ go̱r thi̱n, ɛ mi cualɛ Pul Dɛŋ. Ɛnɔnɔ. Pul Dɛŋ, jɛn gua̱a̱th in go̱r kɛ movement South Sudan thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ku la gua̱a̱th in jɔɔcɛ la loc mɛn jɔɔcɛ ti nhial. Kual cɔl ɛ Bilpam, ɛ jɛn gua̱a̱th in jɔɔcɛ ni ɣöö go̱o̱r kɛ movement thi̱n, kiɛ go̱o̱r kɛ movement dan thi̱n. Movement go̱o̱r jɛ kä Bilpam, kä Bilpam rɛy Nuɛri, ɛ jɛn gua̱a̱th in go̱o̱r kɛ movement dan, go̱o̱r kɛ jɛ thi̱n. Ɛn movement South Sudan mi go̱o̱r jɛ, thilɛ budget mi ci bi raar mi go̱o̱r kɛ movement, movement go̱o̱r jɛ kɛ rɛy Ji̱kɛny, la ka̱n kɛ ɣɔ̱k, kä do̱r cualɛ Thiäŋ in te kä Larɛ, ka̱n kɛ ɣɔ̱k kä Ciɛny Cany, ka̱n kɛ ɣɔ̱k kä Ciɛny Ja̱a̱n, ka̱n kɛ ɣɔ̱k kä Ciɛny Waw, ka̱n kɛ ɣɔ̱k kä Ciɛny Cany, a wä ni kä Matar, a wä kä Gaa-jiök nɔ. Nɔmɔ kɛɛliw, jɔɔc in ɣöö jɛn go̱o̱r ɛ go̱o̱r kɛ movement kɛ ɣöö go̱o̱r jɛ kɛ kuak nɛn te la Nuɛri. Ɛnɔnɔ. Ba wä ku pec, ba wä ku pec kumɛ, Bɛ ɣɔ̱thandiɛn naŋ, bɛ ji̱ Jakob bɛ ji̱ dɔɔp baaŋ bɛ yɔɔ yaŋdu bä bɛ naŋ. Mi ci nɔmɔ cikɛ rɔ lar lɛ lo̱ŋ. Mɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca movement ca jɛ lat ɣän ɛn guamɔni kä Pul Dɛŋ. Ɛnɔnɔ mɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ca ji̱ kɔw ca jɛ kɛp. Ɛnɔnɔ mɛ ca jɛ kɛp ɔni ci na jiɛn ci na ben piny kä Bilpam. Mɛ ben na piny kä Bilpam ɔni, ci na bɛ ben. Ci na ben piny, ci na ben kɛ wec mi cual Larɛ, wä na piny. Kɛ bendiɛn mi bä kä South Sudan mi ca jɔɔc ca ji̱ kɔw ca jɛ kɛp. Ɛnɔnɔ mɛ jɔɔc ruac wut mi cual i̱ Nyuɔn Bany ruac kɛnɛ ran ciny jani kɛ kui̱ mac ɛn ci wut mi cual i̱ Puɔr Puɔt cɛ jɛ naŋ. Kɛ jɛn ta̱a̱ yɛ bɛ kä piny. Ɛnɔnɔ mi jɔɔc ɛ movement go̱o̱rɛ Nuɛrɛ ɛn ɣöö bɛ succeed tëë tet kä Nuɛrɛ. Ɛ nyɔk wanɛ mɛni, ci na wä nyuur wec mi cual i̱, mɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci dec cɛ ji̱ kɔw cɛ jɛ kɛp. Ɛnɔnɔ ci na jiɛn ci na wä nyuur ti na kɛ base ni da̱ŋ rɛw kiɛ guäth dec ni da̱ŋ rɛw ti ca jɔɔc ɛ ca kɛ form. Mi ti wut wec mi cual i̱ Thar Yiër Macar tëë thi̱n, Rɛc Waw tëë thi̱n. Ɛnɔnɔ ɛ nyɔk ti wec mi dɔ̱ŋ thi̱n guamɛni, wec mi cual i̱ Thiajak. Nyin gua̱th i̱ ti wut mi cual Nyuɔn Bany tëë thi̱n, rɛy cieŋ ja̱a̱ni. Mi jɔɔc ɛn ɣöö movement mɛ copdɛ kɛɛliw go̱r jɛ rɛy Nuɛri, amäni mɛ cɛ cop ɛn, amäni mɛ te kɔn thi̱n ɛn ita. Jɔɔc ɛ movement mi la movement dan kiɛ movement mi go̱r kɛ kɛ te dan kiɛ movement mi go̱r kɛ kɛ kuak kɔn. Mi jɔɔc ɛ ɣöö kuak kɛ ti tin te kä South Sudan ŋäc kɔn kɛ kɛ nyin kɔn. Mi nhiam ɣöö banɛ ŋa̱c ɣöö ja̱ŋ tëë kä against kɔn, tëë kä ɣöö go̱o̱rä kɔn, tëë kä ɣöö go̱o̱rä bɛ kɔn destroy. Banɛ jɛ kulɛ luäŋ i̱di kä kɛn kɔn i̱ ti go̱o̱r kɛ movement rɛydan. Bia te mal luɔcɛ.